Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 12 tarík Januari 2025, roibaror hóbor, RC News. Hóboror surki, Mongdut mazé Arkanor Musolman ókkolor uore AA r attiyachar. Militarir bombarit mazé Arkanor Musolman dozonor uore óiye gail. Allar kuduroti gozobe Amerikar fañssán cóor óiye toba. NUG hókumotor mutaleba militarir adamabazi goróiya sorkarore hótom goríbar. Hóboror tofsir. Mongdut mazé zaga bozaga AA ye kobza gorí baade Arkanor Musolman ókkolore Mog bagir torfóttu ettorfiya zulum ókkol goredde endilla hóbor Mongduttu hoiyé zana giyé. Mongduttu RC Newsot mazé hoiyé mutabek Mongdut mazé ehónor woktot zaga bozaga beci zulum ókkol AA r torfóttu gorér. Ek zagattú arek zagat tijaroti honókkan saman loi zadde óito gile taráttu dhahati gorí otóba saman loi fele otóba hódor baáre teks ókkol tará loi fele, ziyánor duara arangottú bare gunári beci ódde endilla halot óigiyegói bóli Mongduttu sinta zahir gorí hoiyé. Ar ehónor woktot mazé AA r torfóttu ettorfiya manúic ókkolore zulum gorédde iín musolsol zodi bonno gorédde óito gile manúic ókkolottú Arkanot mazé bocóti gorónnan beci tokolif ói zaibogói bóli Mongduttu murubbi ekzone sinta zahir gorí hoiyé. Nyong Chongot mazé gáñthit mazé Musolman ókkolore loizai loizai ene bekanuni thiañ ókkol gunári lodde edda farailla ókkolottú Mog bagiye ai kura gunári lor, hé durot mazé tará ai ene manúic ókkolore dóri dóri, tuáñra yián kanunor hélaf goijjó, tui yián kanunor hélaf goijjós, en hoi hoi ene manúic ókkol dóri loizai 5000 thiañ, 10,000 thiañ, kura uggúa, sóol uggúa endilla gunári loi loi ene manúic ókkolore perecán gorí felaiyé bóli Nyong Chongottú sinta zahir gorí hoiyé. Ar ehónor woktot mazé Musolman ókkolore ettorfiya zulum gorédde iín dhoóñr bekanuni zulum ókkol bóli insaniyotor babote báfoiya murubbi ekzone kemottú sinta zahir gorí hoiyé. Yián óilde Mongdur report. Giyéde kessú thaimot mazé militarir torfóttu Chongni Mongot mazé beci zurdar bombari ókkol goijjé. Bombari ókkol goijjé de éçe dozonor uore Arkanor Musolmanor gura gura fuaindor gaat mazé guli lagi gail óiye de endilla hóbor zana giyé. RFA midhiyattú hoiyé de mutabek am sáda sída manúic ókkolore bombari goijjé de, zaráre target gorí bombari gorón accíl, tará héndilla gorí bombari no goré. Militarir torfóttu am sáda sída manúic ókkolore bombari gorí 100or uore manúic ókkol dorbodor gorí fille, 600or uore gór ókkol destroy gorí fille, 10 zonor uore manúic ókkolore gail gorí fille, sáhara ola manúic ókkolore besáhara gorí fille, endilla gorí admabazi goijjé de iín insaniyotor hélaf bóli RFA midhiyattú hoiyé de zana giyé. Ar ehónor woktot mazé musolsol AA r torfóttu ók, militarir torfóttu ók, ar héndilla oinno dórmo manoiya tonzim ókkol ók, ítara beggúne Arkanor Musolman ókkolore futbol mare fán, zeikkáttu fare íkkáttu lati mari ene dorbodor gorí feledde iín beci perecanir hálot bóli Chongni Mongottú gail óiye de éçe bútor ekzonor maa bafe yiánore RFA midhiyat mazé sinta zahir gorí hoiyé. Ehónor woktot mazé zaga bozaga Arkanot asé de Musolman ókkol honó boitta forannan loi bocóti gorédde, foran táileyó foran nái fán gorí táa forer, dehíleyó no dekké fán gorí táa forer, át théng táileyó mazur maincór dhíkka gorí bocóti gorá forer, fúnileyó no fúna fán gorá forer, endilla gorí ene bocóti gorá forer bóli Mongduttu yó sinta zahir gorí hoiyé de asé. Zaga bozaga Arkanor Musolman ókkolore ehónor woktot mazé faigé adár fai fán gorí Mogor torfóttu estemal gorér bóli RFA midhiyattú hoiyé de zana giyé. Yián óilde RFA midhiyar report. Allar kuduroti gozobe Amerikar fañssán cóor ehónor woktót mazé tobá óiye bóli Amerikar nomainda ekzone hoiyé dé zana giyé. Los Angeles aró endilla sairgán cóorot mazé Allar kudurotor uin doriyéne ekkubare tobá óigiyogói. Ehónor woktót mazé Amerikár hókumot uin nifái nofarér, uin bekabu óigiyogói, étolla bóli zaga bozaga boiyar ókkol loiyéne uin ókkol agagura óigiyogói. Ekkán hotá matát rakón sa, Allar kudurotot mazé át dedde óile át furi zagói, Amerika át dito saádde óile furi zaibogói, héndilla Allar kudurotot mazé át doinna honikka foida noó. Amerikát mazé ehónor woktót Arobor uore dholar nuksan óigiyogói, ar sompotti ókkol nuksan óigiyogói, gari bari bedor billa óigiyogói, ar lakór uore manúic ókkol besahára óigiyogói. Iín óiyede Allar kudurotor laçír bari. Gazar uore zedúkkun attiyachar ókkol Israilor áta gorá baiyé, fura duniyai deikké. Joe Bidene hoiyé de ki, "We stand with Israel." Héndilla awaz diyéne Israilor áta duc sára Gazar manúic ókkolor uore zulúm goriyéne házar házar manúic ókkolore begór gorí félaiye de, iínor bodola Allah kudurotor dara lor bóli dhoóñr mahír ókkole sinta zahir gorí hoiyé. Ar Amerikar hókumotottú hoódde mutabek Amerikat mazé ehónor woktót zaga bozaga ratiya óile karfi gorí di féler. Karfir wajá óiyede lutmat ehónor woktót beci ói zargói, ziyánor duara karfiyo der. Allar kuduroti uin iín aij foijjonto kabu gorí nofaré. Ehóno foijjonto uin zolat asé. Zaga bozaga uin ókkol dórer, fanir homi ói zargói. Amerika Allar kudurotor sámne tíyaibolla foóñt nofadde e hálot óigiyogói bóli insaniyotor babote ham goróiya Amerikar mahír ekzone sinta zahir gorí hoiyé. Yián óilde BBC Newsor report. Militariye 2021 óite loi admabazi gorí hókumot soladde militarire ehónor woktót mazé NUG hókumote target gorí hotá ókkol hoódde zana giyé. Militarir admabazi hókumot hótom gora foribó. NUG govarmentor dabi hísafe decót mazé dhimokresi ana foribó, hár ekzonor hókore diya foribó, hár ekzonor hók hár ekzonottú faa foribó. Dhimokresi azadi hoóde yíanore hár ekzonore diya foribó. NUG hókumotor mutáleba hísafe militari hókumot hótom gorí fela foribó. Militari hókumot zodi hótom nogorédde óito gile decór unnoti noóibo, decór tijaroti unnoti hoóde yían ekkán dhoóñr decólla bóli faida, decór tijarotolla honikka nuaiyér. Endilla pabondir sáte zodi sorkar soladde óito gile decót mazé honókkan faida noóibo bóli NUG hókumotor ekzon zimmadar Aung Kyaw Moot torfóttu hoiyé dé zana giyé. Ar ehónor woktót mazé AA torfóttu Arkanor musolmanor uore zulúm gorédde iín, militarir torfóttu zulúm gorédde iín bon gorá foribó. Decót mazé hár ekzonor hók hár ekzonottú faa foribó. Arkanor musolmano e decítta, e decítta maincóre zodi engori zulúm gorédde óito gile, iín beggún admabazi gorédde hálot bóli NUG hókumotor torfóttu hoiyé dé zana giyé. Beci din militari hókumot thiki nofaribó. Endilla zodi hálot ókkol tákedde óito gile decór unnoti saá foribó. Humanity hoóde yían dhoóñr jiníc. Militariye foóila nomborot humanityre nosár, humanityre ek saide rakí nizor decítta manúic ókkolore mara dóra gorí zulúm gorédde iín bon gorá foribó bóli NUG hókumotor torfóttu militari loi mutáleba goijjé dé eçé hoiyé dé zana giyé. Yían óilde NUG govarmentor report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onora saiyé dé yíanot mazé tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.